Atque huic Priamiden laniatum corpore toto Deiphoban vidit, lacerum crudeliter ora, ora manusque ambas populataque tempora raptis auribus et runcas inhonesto vulnere naris. Vix adeo adgnovit pavitantem ac dira tegentem supplicia et notis compellat vocibus ultro: Deiphobe armipotens, genus alto a sanguine Teucri, quis tam crudelis operavit sumere poenas, cui tantum de te licuit? Mi fama suprema nocte tulit fessum vasta te caede Pelasgum procubuisse super confusae stragis acerbum. Tunc ego me et tumulum Rhoeteo litore inanem constituem et magna Manis ter voce vocavi. Nomen et arma locum servant, te amice nequivi conspicere et patria decedens ponere terra. At quae Priamides, nihil tibi, amice, relictum omnia Deiphobo solvisti et funeris umbris. Sed me fata mea et scelus exitiale Lacaenae his mersere malis, ille haec monumenta reliquit. Namque ut supremam falsa inter gaudia noctem egerimus, nos diem et nimium meminisse necesse est. Cum fatalis equus saltu super ardua venit Pergama et armatum peditem gravis attulit alvo, illa chorum simulans Euhantis orgia circum ducebat Phrygias, flammam media ipsa tenebat ingentem et summa Danaos ex arce vocabat. Tum me confectum curis somnoque gravatum infelix habuit thalamus, pressitque iacentem dulcis et alta quies placidaeque simillima morti. Egregia interea coniunx arma omnia tectis emovet et fidum capiti subduxerat ensem. Intra tecta vocat Menelao et limina pandit, scilicet et magnum sperans fortunus amanti et fama extingui veterum sic posse malorum. Quid moror? Inrumpunt thalamo comes additus una hortator scelere Aeolides. Di talia Graiis instaurate pio si poenas ore reposco. Sed te, qui vivum casus agefare vicissim attulerint, pelagi neve venis erroribus actus, an monitu divan quae te fortuna fatigat, ut tristis sine sole domos loca turbida adires? Ac vice sermōnum roseīs Aurōra quadrīgīs iam medium aetheriō cursū trāiēcerat axem, et fors omne datum traherent per tālia tempus, sed comes admonuit breviterque adfāta Sibylla est: Nox ruit, Aenēa, nōs flendō dūcimus hōrās. Hic locus est partīs, ubi sē via findit in ambās. Dexterā quae Dītis magnī sub moenia tendit, hāc ita Ēlysium nōbīs, at laeva malōrum exercet poenās et ad impia Tartara mittit. Dēippe opus contrā, nē saevī magna sacerdōs discēdae explēbō numerum reddarque tenebrīs. Īdem decus nostrum meliōribus ūtere fātīs. Tantum effātus et in verbō vestīgia torsit.